Hello Bayro, tini ang ha songnai, abo ha hilebui songnai. Ha mo hingke belai no kothok, joton thokjabo an bo sarok bo thokjabo, te ang bo thokjabo an bo sebo thokjabo. Mo tha na koto koto. Jorok soya sak nai tongdi am tha bodike song, te bodike tha helep. Borong no nai tongdi soya sak. Tau tha khobo tongo. Joton ani blog no nai tongdi soya sak. Joton no tha thokjabo ni. Angkai tha belai se thokjabo ar. Gan favorite tao ka ang kha hela bacha tao ka ang songnai ko tao ka ang songnai tao sui tong tha songnan bagai soi aboloi thabao bok sanai botei songnai botei riui songnai tabo ka pias roginai pias hila tongo pias rinai berma rinai himos sutui bison rong nai tongdi saya sak tene rong bai rong no rok komen khlai sadi sabu sabu tha thokjabai angkai tha belai ke biasa lo pakai kita tinggal mau ya sedikit lalu amo sulit mau susunai
mo tha cái tha bolong se tha bolong cho tôi mo tong mi tha muối bolong tha ta aben tha bolong ni ja bo ta bo an der ma re nai der ma sang som to ni ka hang kai jo do se tra ka bo der ma jo se tra ka sang som to ni wa der ma không có sự việc xong rồi nó rất là sẽ là khá kỳ như vậy mau sober ma biasa thắt aku khai angka wasya bara dia somro kayak no jom klai mulai thoku tadi nang ya bài rong này trong đi ăn tam bút tha bốc sa xí này vào nó tùy thì nó sự việc hay nó ở trong này mau gas kisah problem juga kok enggak kosong kan kah already box pakai ya enggak mau ya kita bagi belum kah tahu ini sudah yang itu mung kapu kuruk ya itu kan kita mau perlu dikai kugui kan sungai tabu ang muyur này cái chừng thọc cái mùi sắc hàng cái xin đi bớt sắc này bớt sắc để lại thêm cả ham thọc cái mùi sắc hàng cái xin đi bớt sắc cả ham này thọc cái năng sắc hàng cái rụt sụp bọc ba đi không apa nya 저도 선법정 덕그의 모이사 강가시 헬리 거기다가 문을 지금 사실은 말통을 그 양이 까비 동만 하자 안 그기시 덕그의 문여비시 싸자고 더더 싸그의 모스댐 뭐들 어버럭 없이 한자다 그다이 나보카이 모이 민가이가 học này để lại khi nó thao bữa tuổi 고르게 또 가. 아떼기 청나는 거 타러. 고르게 해. 청가 하세 타고 타고. 네. 마이도 사이 사우니가. 그러니까 나보고 용가 뭐 업 하시네. 마이크 문 열고 마이크 봉사다. ini bagai asuno jotona subscribe lagi comment lagi share lagi ini video vlog lagi asuno jotona nah